tinggal tunggu waktu. Kasih aba-aba kalau Lagi fokus ngedit, tiba-tiba batuk. Udah minum tapi tetap masih batuk. Bikin ngedit jadi gak fokus dan terganggu deh. Untung aku punya madu Gulafit. Madu yang terbuat dari bahan herbal pilihan dengan memadukan madu huntan murni, jeruk nipis, jahe, daun saga, dan kayu manis. Dapat membantu meredakan batuk, mengatasi sesak nafas dan asma, serta dapat membantu melegakan tenggorokan. Madu Gulafit dapat diminum 3 kali sehari, 1 sendok makan. Batuk jadi lega, aktivitas sehari-hari jadi lancar. Yuk buruan check out sekarang.